हौसला अफजाई कि हमारे आगे का जो हमारा पथ होगा उसको हमारी क्या चैलेंजेस होंगे, क्या परेशानियाँ आएंगी और किस तरह से हमें उनसे लड़ना है। तो वो एक सीखें दी, तो एक बहुत ही अच्छा एक एक्सपीरियंस था। And I hope that I'll be able to live up to the expectation of people of India and uphold the sanctity of the oath that we have taken today. This course aims to enrich your personality. It will build your physical and mental stamina, test you against extremely high standards of conduct and competence, and take you on many journeys, literal and metaphorical. As a part of the civil service, we get to see the लब पे कोई और आए, तेरे कपल यार